Eh bien, sans vous donner la peine de poursuivre, assurez-vous l'honneur de m'empêcher de vivre. Hervé, où sommes-nous et qu'est-ce que je vois? Rodrigue, en ma maison. Rodrigue, devant moi. N'épargnez point mon sang. Goûtez sans résistance la douceur de ma perte et de votre vengeance. Hélas. Écoute-moi. Je me mets. Un moment. Ah, laisse-moi mourir. Quatre mots seulement. Après, ne me réponds qu'avec cette épée. Quoi? Du sang de mon père encore tout trempé. Ma chimène. Ôte-moi cet objet odieux qui reproche ton crime et ta vie à mes yeux. Regarde-le plutôt pour exciter ta haine, pour croître ta colère et pour hâter ma peine. Éteins de mon sang. Plonge-le dans le mien et fais-lui perdre ainsi la teinture du tien. Ah, quelle cruauté! Ah, quelle cruauté qui tout en un jour tue. Le père par le fer, la fille par la vue. Ôte-moi cet objet, je ne puis le souffrir. Tu veux que je t'écoute et tu me fais mourir. Je fais ce que tu veux. Mais sans quitter l'envie de finir par tes mains ma déplorable vie. Car enfin n'attends pas de mon affection de lâche repentir d'une bonne action. L'irréparable effet d'une chaleur trop prompte déshonorait mon père et me couvrait de honte. Tu sais comme un soufflet touche un homme de cœur. Je l'avais part à la front, j'en ai cherché l'auteur, je l'ai vu, j'ai vengé mon honneur et mon père. Je le ferais encore si j'avais à le faire. Ce n'est pas qu'en effet contre mon père et moi, ma flamme assez longtemps n'est combattue pour toi. Juge de son pouvoir, dans une telle offense, j'ai pu délibérer si j'en prendrais vengeance. Réduite à te déplaire ou souffrir un affront, j'ai pensé qu'à son tour mon bras était trop prompt. Je me suis accusé de trop de violence. Et ta beauté sans doute emportait la balance. À moins que d'opposer à tes plus forts appas, qu'un homme sans honneur ne te méritait pas, que malgré cette part que j'avais en ton âme, qui m'aima généreux, me haïrait infâme, qu'écouter ton amour, obéir à sa voix, c'était m'en rendre indigne et diffamer ton choix. Je te le dis encore, et quoi que j'en soupire, jusqu'au dernier soupir, je veux bien le redire. Je t'ai fait une offense, et j'ai dû m'y porter, pour effacer ma honte et pour te mériter. Mais quitte envers l'honneur, et quitte envers mon père, c'est maintenant à toi que je viens satisfaire. C'est pour t'offrir mon sang, qu'en ce lieu tu me vois. J'ai fait ce que j'ai dû. Je fais ce que je dois. Je sais qu'un père mort t'arme contre mon crime. Je ne t'ai pas voulu dérober ta victime. Immole avec courage au sang qu'il a perdu. Celui qui met sa gloire à l'avoir répondu. Rodrigue. Il est vrai. Quoique ton ennemi, je ne te puis blâmer d'avoir fui l'infamie. Et de quelque façon qu'éclatent mes douleurs, je ne t'accuse point. Je pleure mes malheurs. Je sais ce que l'honneur, après un tel outrage, demandait à l'ardeur d'un généreux courage. Tu n'as fait le devoir que d'un homme de bien, mais aussi le faisant, tu m'as appris le mien. Ta funeste valeur m'instruit par ta victoire, elle a vengé ton père et soutenu ta gloire, même soin me regarde. Et j'ai pour m'affliger ma gloire à soutenir et mon père à venger. Ton intérêt ici me désespère. Si quelque autre malheur m'avait ravi mon père, mon âme aurait trouvé dans le bien de te voir l'unique allègement qu'elle eût pu recevoir. Et contre ma douleur, j'aurais senti des charmes quand une main si chère eût essuyé mes larmes. Mais il me faut te perdre après l'avoir perdu. Cet effort sur ma flamme à mon honneur est dû, et cet affreux devoir dont l'ordre m'assassine me force à travailler moi-même à ta ruine. Car enfin n'attends pas de mon affection de lâches sentiments pour ta punition. De quoi qu'en ta faveur notre amour m'entretienne, ma générosité doit répondre à la tienne. Tu t'es, en m'offensant, montré digne de moi, je me dois par ta mort montrer digne de toi. Mais diffère donc plus que l'honneur t'ordonne. Il demande ma tête, je te l'abandonne. Faisons un sacrifice à ce noble intérêt. Le coup m'en sera doux, aussi bien que l'arrêt. Attendre après mon crime une lente justice, c'est reculer ta gloire autant que mon supplice. Je mourrai trop heureux, mourant d'un coup si beau. Ah, je suis ta partie et non pas ton bourreau.
Si tu m'offres ta tête, est-ce à moi de la prendre? Je la dois attaquer, mais tu dois la défendre. C'est d'un autre que toi qu'il me faut l'obtenir, et je dois te poursuivre, et non pas te punir. De quoi qu'en ma faveur notre amour t'entretienne, ta générosité doit répondre à la mienne. Et pour venger un père emprunté d'autres bras, ma chimène, crois-moi, c'est n'y répondre pas. Ma main seule du mien a su venger l'offense. Ta main seule du tien doit prendre la vengeance. Quel propos sur ce point obstiné? Tu t'es vengé sans aide et tu m'en veux donner? Je suivrai ton exemple. Et j'ai trop de courage pour souffrir qu'avec toi ma gloire se partage. Mon père et mon honneur ne veulent rien devoir au trait de ton amour ni de ton désespoir. Il n'aurait point d'honneur. Hélas, quoi que je fasse, ne pourrais-je à la fin obtenir cette grâce? Au nom d'un père mort ou de notre amitié, punis-moi par vengeance ou du moins par pitié. Ton malheureux amant aura bien moins de peine à mourir par ta main qu'à vivre avec ta haine. Va, je ne te hais point. Tu le dois? Je ne puis. Crains-tu si peu le blâme et si peu les faux bruits? Quand on saura mon crime et que ta flamme dure, que ne publieront point l'envie et l'imposture, force-les au silence et sans plus discourir, sauve ta renommée en me faisant mourir. Elle éclate bien mieux en te laissant la vie, et je veux que la voix de la plus noire envie élève au ciel ma gloire et plaigne mes ennuis, sachant que je t'adore et que je te poursuis. Va-t'en. Ne montre plus à ma douleur extrême ce qu'il faut que je perde encore que je l'aime. Dans l'ombre de la nuit, cache bien ton départ. Si l'on te voit sortir, mon honneur court hasard. La seule occasion encore à la médisance, c'est de savoir qu'ici, j'ai souffert ta présence. Ne lui donne point lieu d'attaquer ma vertu. Que je meure. Attends. À quoi te résous-tu? Malgré des feux si beaux qui troublent ma colère, je ferai mon possible à bien venger mon père. Mais malgré la rigueur d'un si cruel devoir, mon unique souhait est de ne rien pouvoir. Ô miracle d'amour! Au comble des misères! Que de maux et de pleurs nous coûteront nos pères! Rodrigue, qui l'eût cru? Chimène, qui l'eût dit? Que notre heure fût si proche et si tôt se perdit! Et que si près du port, contre toute apparence, un orage si prompt brisa notre espérance. Ah, mortelle douleur! Ah, regret superflu! Va-t'en. Encore un coup, je ne t'écoute plus. Adieu. Je vais traîner une mourante vie. Tant que par ta poursuite, elle me soit ravie. Si j'en obtiens les faits, je t'engage ma foi de ne respirer pas un moment après toi. Adieu. Sors, et surtout garde bien qu'on te voie.